o le tapua'iga i le atua. Ia vivi atu i lātou i le li'i ona o lona alofa. Ma ona vāvenga na whau i le whānau a tangata. A wā ua na whaamalia i le tangata whieinu. O le tangata mate la ina fo'i ua ma ona mai a te ia i le mea lelei. O le malia ai lou manao i mea lelei. O le whaafouina lou tau le lea whapei o le aeto. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Le li ie le atua whai mea sili. E whaatalitali ma le loto whaanau lau whanau whaatuatua i lau fio. Ao sauni mātou e tuina atu le nei tapua'iga. Ma nava mai alo anganga pa ia i loto lau whanau. Mātou te whai ai le nei tapua'iga. Ia mamalu i le anganga ma le whaamaoni. Ia vi ia lau fio le atua pa ia. O la mātou mua i o lenga le i lau fio, e ala le suafa pele o Iesu ke visolo mātou wari i whaola. Amen. O le vi inga o le atua e ivas fulma le lua. Ivas fulma le lua le vi inga o le atua.
le faitauina o le tusi paia. Tusi whātūlangaina mo le nei asā, lo maua mai le i le whengainga tuai. Tusi a le perfeta o Isaia, lo na mta upu e whāsi fulu. E faitauina mai le whai upu e sifulu mare valu. Seia o i le tolu sifulu mare tasi. Isaia mta upu e whāsi fulu. O te faitauina mai le whai upu e sifulu mare valu. E o i le tolu sifulu mare tasi. Whaafonga mai e le awhionga pa ia le atua. O le nei, tau te whaatusa le atua ia te ai. Sa foi se whaatusa, tau te whaatusa ina iai o ia. O le tufunga na te ngao sia le tupua a mea, ma le whai meu a mea na te ufi ai le auro. Na te ngao sia filifili a rio. O le ua mativa i taulanga na te filifilia se la au e le pala. Na te sa ilia sa na tufunga poto, ia na whaia se tupua e le maruluina. Tau te lei loa ea, tau te lei whalongo ea, e le i tau ina atu ea ia te outou mai le amatanga. Tau te lei langona ea mai le whaavaina o le lalolangi. O ia le ti e ilunga o le whaatari o le lalolangi. A o e no nofo ai e tutusa i la tau mase. O ia le fofola le langi e peio se ie mani finifi. Na te wha ma fola ina i fo i e peio se fale ie no nofo ai. Na te li ua li i ia le ai. O wha masino le lalolangi ua whaia i la tau ia e tusa ma se mea whatauwa. Ua le toto ina lava i la tau. Ua le lulu ina lava ni o lātou fua. Ua le maua lava i le ele lo lātou pongai. Ua nā ona urufia i lātou ia. Ona mamango ai leo i lātou. E a vea fo i le wha e pei o le tāngutu o saito. O le nei. Po ai ea tau te whaatusa i eia. Po ai fo i se mā te tutusa. Ua whetalai mai ai le pa ia. Se te tepa e lunga ma utou wa ai. Po ai ea wana whaia nei mea. Na te taitaina mai a lātou au ua whaitawina. Na te wala au ia te i lātou uma i o lātou ingoa. Ona o le tele o lona malosi ma lona mana tele. E le aiso lātou e le iloa. Ia ko poe. Se ale mea e te whaia ne ai, i sara e lue. Se ale mea e te whaapea ai, ua lilolo wala i le li. Ua tu ua fo i lo whaamesinunga e lo utua. E te leiloa ea. E te lei whaalongo i ea. O le atua o le vavau, o le ali i le na whaia tulu inga o le lalolangi, e le vai o ia, e le tinga ina foi. E le masu e su e ina lo na mawhau. Na te vatua le malosi e ua vai. A o e ua le aise malosi, na te whaatu tele i ai le malosi. E vai, ma tinga ina tama mātutua, o tau le lea foi, e pā u lava i lātou. A o e whātaritali i le li, e to e whaafau ina lo lātou malosi. Lātou te si ia e apa au e pei o aeto. Lātou te whemo ei, ai le vai. Lātou te sawa vali, ai le tinga ina. Whamanuia mai le atua i lautou whaafonga, ma tātou whaalongo i lana whionga pa ia. Ia tū maupea i le atua lona lava vi inga, nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Tātou ifo matatalo i le atua. Le atua pa iai. O lau a fio le Autū ma le pongai o le ola. A wasa e mana vaina le ola i le tangata. E to manga ma whaataritali i lau a fio le tangata whaatuatua ua puapua ngā tia.
ua fia maua le ola whaafouina. Wa o lau fio o lo mātou ola tanga. O le tarita ma le malua papa. Mātou te malua i whita ma whainga tā o le olang. O lau fio o le atua alofa fua ma alofa muti vale. O lo alofa ma lo wha maoni ua sili lava lea. E vivi i whai ae o mātou loto i le nei aso fau. Ua foai ma wha au popo e lau fio i aso Faitauina o le soifua ma le ola. Whaafitai i avanoa ua mātou maua. Ua tāpuai ma vivi i atuai lau whanau i awala ua saunia whaanei o na pō. Whaafitai o lo manuia lau E.K.A.S. Whapea fo i au lotu taitasi e ui e leo mafuta ma Matua o le pūlenga ona o le whamoe o lau E.K.A.S. o au. Ae whaafitai o lo manuia tāpenanga i lo walofa tele mai. Vi ia lau fio o lo manuia nei Matua mātutua. E ui ngā se ngase ma maitu mau. O ti ngā ma mawhatianga ona o le tangata matua. Whaafitai le malosi. Sa whaataunu i nai fuanga o whiau mga luenga o le vai aso ua mawai. Mātou te vi ia lau fio. Sa manui ai fuanga ma polo kalame i te tonu a inga. Nuu ma le atu nuu. Whapea fo i le E.K.A.S. Whaafitai au mea alofa e tele na ua. O au whaamanuianga i le tino, le mawhauwhau ma le anganga, ua mātou sapi ma fia ai. Whaafitai ta māmati nā mātutua, i le tāpua'iga mau i maota malawa, o Mātua fo i le tausinga ma le vaaia o whanau raiti. Whapea fo i whanau ua whiangai ma mālolonga ma ia o onga. Mātou te whaafitai lau fio, i māwhitanga Mātua ma whanau i ainga. O māwhitanga fo i nuu ma whaalapo tonga. Whapea fo i le E.K.A.S. Whaafitai lo tamau ainga ua e foa i a te i mātou. Ua whaamalia i nai o mātou manau. A wā mātou te le o whalolo pe mana o na o solo. Ai ua whau ma soloi au mea alofa e tele. Vi ia lau fio o na o le poto ma le atamai ua mātou maua. Whapea fo i whanau. Ua mawhai ei o na maua ngā luenga. Ua maua i tope. A wāle tausinga o ainga. Whapea fo i le tautuaina o le E.K.A.S. Whaafitai i lau fio. I le whaonga ina o mātou tangata. I tofi ma tiute. O ngā luenga ua wala au inai i mātou e ngā lulue ma au nai. Whaamanuina lau fio, ona o atunu i whafo mai o Samoa, ua mātou no nofo ma au mauai. Wā tia e ai a inga, a wā se manui o a inga ma whanau i le lumana. Whaafitai, ona o le soifua ma le ola ofo i nātu o tama whanau o Samoa. I so se tāleni, ai mai se le puipuia ma le tausia o le file mu, ma le saolo tonga o tangata i le lalolang. Whaafitai le tuspa ia, ua whai masulu i o Mātou Vai, ma le malama i o Mātou Wala. Ua a o ai, whaatonu ma whaapoto ai Mātou, i ala o lau o fio e te tau o na Sava Valley ma ola ai. Kao soifua ma ola lau whanau i le nei lalolangi le tūmau. I ia lau fio nganga pa ia o le fsoasoan sili e taitaina matu umumusuina i mātou i teimi uma. Ai maise i teimi whainga tā. E whaaoso oso i nai le fili. O taimi e fo i ua le aise wha moe moe. Ai o taimi ia o lau fio e te le tu lafua i nai le tangata whaatua tua. E tau alunga lo mātou nganga whaafitai ona o ke riso ma le taulanga o le whaaulatanga na saunia mo i mātou tangata ngasal. E au whaatasi lau whanau whaatuatua ma whape atu. Ia tū maule vi inga i lau fia o i le whaavau e whaavau lau. Le atua whaafonga te tāloi.
e maualunga lau alofa i le tangata. Peita, ua le tusa maamionga o tū maanga ua mātou whai e inisi o tei. Ua mātou taulangi, o i mātou o lau whanau. Ua le atangia i o mātou wola le ami o tonu o lau whio. Mātou te whātu ese, ona ua whaamua ia i mātou, ona saili i mea e whaamalia ai o mātou mana. O mea e whano mamawai, ua mātou le whaamua lau o whio. O le puna o mea le lei ma le manuia e whaavavau. Le atuai. Se whaamangalo mātou wola whaamau alulunga. O le whaasau sili ma le manatu whaapito. O tū maanga ua mātou whaia. E tau mia ai le soifua ma le ola tau mwhai o mātou tua oi. O e o tau mwhai mō lau whio. Mātou te whatu ese, ona o le whaatumutumu lima o la mātou au nanga. Ai maise le whialo o la whai le ati na e ina o lau Gāluega. O whapea fo i whiau matiute, wa e tofi mātou e Gāluega. E le ngatai lea, wa leo fo ina le wsoaswani mo i lātou o mo o mia le wsoaswani. Se whaamangalo i Matua, wa tele ina le whaamaoni le tausinga o whana. Ua le whaia tiute o le whaatonu, a o ao, ma o ai whanau, e tusa malau lava whinangai. Ua mātou whiwhewe fo i, ma pala ai e whaatonu, ina ne i fuatia mai i mātou, i o mātou leanga o loo whaia, a o mātamata whanau. Le li e, whamangalo fo i whanau, ona o leola whaalongo ngata. Ai maise, ua tele ina le ai se ola matau i lau whio. Mātou te whātu ese le li ie. Ua tele ina ngalo ia i mātou. Le pongai ma le Autū o lo mātou wola. Ina ua mātou manatu i manuia ua mātou maua. E āfua mai ona o a mātou lava Gāluega. Ua moni ai upo le atunuu. Ua ai ulu tuana i taisi. Awa ua mātou tarisipaia ma le fia manuia. Ai ngalo na whaafo ili whaafitai lau whio e te taua. Le atuai, mātou te whaato ese o na o le te leo awa noa le lei sa mātou maua. E whaailo ai lau whio ma lou mālo. Ai maise Iesu ke riso le li whaola, ai ua mau. O na o le ola so o na whai ma le le mawhau whauloloto. Whamangalo i mātou, ona ua mātou pa ie ma au ngatata, e Faitau ma su e le tuspa ia. Mātou te whātu ese, ona o lou mātou te ena so o le wsoaswani mai o le anganga pa ia. Ai maise i taimi o a mātou filifilinga, a wale le leima le manuia, o a mātou whanau, o a inga nuu ma le atunuu, whapea le kālesi. Le li e tele mano no ai o mātou leanga māngasala. E ua mātou whātua i le taulanga tō ngiola na whai e ke riso. E ui māngalo ai i mātou tangata sala. Le atuai, o le mali ai o mātou mana o i mea le lei uma. Mātou te tatalo, se i whaamanuia i lau au na toi ina ma le whalitua. A o wheanga iai ma whaamoemoenga o le kāresia o au. Whaamanuia i le au lotu i riwi, ma le Gāluega o auna ma Gālulu e ai. Whaamanuia i au lotu o le pūlenga ma le mata Gāluega. E whapefo i le kāresia o au, a o wheanga iai ma lana whono tele. Fua i le mau i taitai, a o soala upule mata upu, a wale manuia o le Gāluega. Whamanuia e kālesia kerisiano uma, ai maise i kolisi whawhaife au, o a o tauina ai lau au whaingaluenga whaoriori. Le li e, se i whamanuia i le au te lenga o le kālesia, i e mautofi, o tamāmati nā, se i o ialo ma whanau, a ve se ina le whaavaivai, ma le whaalongolongo ti ngā, ia whaatup te leina i tangata le loto fau o le loto le lei.
wale atina ina o lau Gāluega ina ia manuia i le itu i le tino ai mai se i le anga le atuai se ianga le lei tamā ma tina mātutua ua lē atoatoa le malosi o le tino se i e foaʻi le malosi faafauina ia i latou o i latou o feagai ma gasegase o maʻi tumau se i e foaʻi le malosi le tino le mafaufau ma le agaga ma lago maluina o latou tigā uma e ala i lou mana faamālōlō faamaise ma faamafanafana lou agaga ia i latou o mafatia ai maise inisi o whanonoa ona o mafutanga mo tusia talu leoti matou te tatalo whamanuia ialo ma whanau o tūpulanga talavou o i latou le numana i manuia o ainga nuu atu nuu ai maise o le karesia ia vea i latou o whanau e ava matatau i lau fio o le amatanga leo le poto foa i le poto ma le atamai whaonga ina i so se whiau ma so se Gāluega e te whinangalo ai. Ai meise i lau whiau ma lau Gāluega pa ia, pe atusa ma lau lava whinangalo. Ia e alofa, ave e se ina winga whaalonga tata, o le leo si ustai, ma winga le tatau uma, o lo tutupu e ma i lato. Se i wha ma mao le ti apolo, o lo tau ma whai au wala e wha leanga, ma le pti ai lo lātou le li e. Se i whamanuia nei o mātou a inga, whanau o vala ai, e mai se fōi o a mātou wō ma e māsan. E mana tua fōi nisi o whea ngai ma pua ngā ma whaingatā. Se i fisoa soani ma lawe ina i lātou, i awala ua saunia. E mana tua fōi i ta māma tina, uso matua whawhine o alo ma whanau o loo iai le toese. Ia maua i lātou le loto salamo, ma ia whaataritali ma le totoa i lau fio. E maua i le ola to e fuata ina ma le ola whaafowin. Whamanui le nei atunu, o sa mo i sae ma sifo, o motu o le Pasifika ma le lalolangi atoa. Ia maua e atunu umo le lalolangi le file mu moni o lau fio. Mātou te talo foi ia lave ina Amerika Samoa. O motu o le Pasifika o loo a fie i whaalave whaani Atua. Se e malutia ma whaasaonga le muina i lātou uma. Le atuai. Se taita ina i mātou i mea uma, e le ngata o fuafuanga o le nei vai aso, ai maise o la mātou savaringa o tutoi o le nei tausanga. O le alu le tala le lei le nei aso, i alu ma le mana le ufola. Ia mātou whaalongo i se whiau whaaleanganga o le nei aso sa. Whesoa soa ni mailo o nganga, ma se i e tala ina o mātou loto ma la mātou whaalongo. Ia mātou malama i lou finangalo o mai. O nisi o mātou tatalo. Whātasi ma tatalo le leo i loto lau whanau whātuatua. O ofo i nātu i le nganga whamaoni i lau fi. O mātou tatalo e ala le suafa pelo i Jesu ke viso. Lo mātou wali i whaola. Amen. O le pese selau ma le iwa le pese.
le launga le suafa mamalu o le atua le tama. Le alo ma le nganga pa ia. Amen. O maua le matua le tusi sa faitauina. Isaia mata upu e fase fulu. O faima matua le fai upu e tōtus fulu tasi. E taula iei ni mawhauwhaunga wha le nganga. O te toe faitauina le fai upu e tōtus fulu maritasi. Ao e whaataritali le lii. E toe whaafauina lo lātou mālosi. Lātou te si ia e apa au e pei o aeto. Lātou te whemo ei ai le vai vai. Lātou te savavali ai le tinga ina. O le manatu Autū e pei ona mai e le tusi Faitau waso e whapea. Whaataritali i leri. Whaataritali i leri. Atutupu mea tinga o whaingata ma whaafita uli, whaafela vei le soifua ma le ola. E o le taele o le whatu langona o le mawhatia. E whaanoa le loto ma le tino e vai vai. Ua le mautonu manatu, ua onge le tangata ma ua le ai se whaataritali i le atua. O taime o le taunga le mū, e masani a o na se ai filifilinga ma whaai unga whaia le tangata. O whaai unga le tala whengai, ua le o ngā tusa ma le finangalo o le atua. E o lava i le ola o le mea au pito ma patino i le atua. Ua le toe a puti ma toe popole i ai le loto. Ua le ai se wha moe moe. A whesoua ina i puapua ngā, e mo o mia wha maa whanwhananga. O le wha la i au ma le wha loto tele, i a toa file e mū le loto. E masani i tu aso wha penei, o na se le wha mua mua, ma se le mea sa ili whesoa soani i ai le tangata. Peita, o le tau tinonga le whatu pese ma upu whaaloto tele mo le tangata whaatuatua ia wha moe moe ma whaataritali i leali. Leali i e alofa mai. Ia e whesoa soani mai ma ia e apa mai ma ia e taofi pēr mai. Aua e te tiai mai. Aua o te lela vā. Lo alofa mai o te loto tele ai. A tutupu mea ti ngā o te malu ia te oe. Whaapaolo ia te au i le vevela o le la. Lo olo maualunga o te sulwhai ai. Lo papa, lo malosi. Lo olo maualunga o te le popole ai. Ioi, e le popole le tangata whaatuatua, a wae maua i le atua le to'umanga. O le ali e fau ai le tangata atoa, i le tino le mawhauwhau ma le anganga. Hau whata whea ai, manofo polonga tangata o le atua i Paperania. E telea o onga, o wha manatu, o upu le ola toe fuata ina, na momoli le profeta o Isaia mo ona tangata. O upu wha maa whana se i toe fono, ma se i toe tapu e ai le ola wha le anganga ua Autū, ma ua mativa i le ola wha le atua. O loto maa whatia ua sai matu fisili, aisea. Whai mai le profeta, a wā ua tauia la nā mio le tonu. O le tau i o ana anga sala O lona winga, ua manino o le mafua anga, o le polonga i o tangata i ei Paperania. E le te tau la o na sai, ma whaasea, ai whaatalitali ma o na sai, e pule le atua i le teimi e fina ngalo ai.
A sila toa i le vaenga o le mataupu e whase fulu sa Faitau ini. E se fulu tolu ni fesili, sa to e fesili ni ai tangata ma tofo ina lo lato tari tonunga i lo lato atua. O le nei, tau te whaatusa le atua i atea. Sa foi se whaatusa, tau te whaatusa ina iai oi. Tau te leiloa ea. Tau te lei whaalongo ea. E lei tau ina atu ea i a te outou mai le amatanga. Tau te lei la ngona ea mai le whaawai ina o le lalolang. O le nei. Poai ea tau te whaatusa i ai le atua. Poai fo i mate tutusa. Se te pā e lunga. Mautou wa ai. Poai ea wana whaia nei mea. Ia ko poe. Se ale me te whaia ne ai. Isara e lui. Se ale me te whaapea ai. Ua lilo lo wala i le li. Ua tu ua fo i lo whaamasinonga e lo ua tua. E te leilo ea. E te lei whaalongo i ea. O fesili o lo toi si pela mata tele ai. Le whaamanatu mo tangata. O le alii, o le atua na whaavaina le langi ma le lalolangi le amatanga. E pa ia ma malu ma sirisiri ese. O le atua fo ina te si la fia mea umalawa. E le ai fo i se tasi e whaatusa ina iai le atua. Awa o ia e pule au. O fesili nei, ua lewa o na tatau o na iloa e tangata o le atua re tali. O tali ia Tusi i papa ano le loto, ia awane ngalo. Ana whaamaoni le nuu mai le amatanga i le tali o fesili nei, e le whaasalaina i lato. O upu whaamawhanawhana la le perofeta i ona tangata, whaataritali i le li. O ati ngā mawhaingatā, o le nofu sala ia Matua e toe fuataina ma toe whaafauina lo lātou mālosi e le atua. O le atua na wala awina ma whiriwhiria i lātou e whaima o nanu. E whaima awe whiau o le atua pa ia i le larolangi. Au e whaataritali i le alii e toe whaafauina lo lātou mālosi. Lātou te si ia e apa au e pei o a eto. Lātou te whemo ei ai le vai. Lātou te sāwawali ai le tinga ina. Mā naia le ata whaatusa. Wa umai e le perofeta. E whaatusa i eile mālosi o le tangata whaataritali i le li. O le a eto le manu mālosi. O na apa au wa si ia. E pui ma malutia tama i a eto i a saonga le mu. E whaatusa whapena. Le mālosi whaafauina mai le atua. E tu uina i le tangata whaataritali ma le tutoa i le di. E malutia fo i le tangata whaataritali. I a aoanga le lei ma le alofa o le atua. Ioi. E le whaingo fie le ola whaataritali. A wae fete e na inisi o taimi. Ma mana onga ma wha moenga o le tangata. A e le ai se me whaingatā i le tangata whaataritali i le taimi wha le atua. E whaali mai fo i le lii. Malilingi mai ana wha manuianga. I taimi e te tau malona finangalo. E te taulai tangata o le atua, o na iloa, o na ola whaataritali i a teia. O le whiaule nā le perofeta o Isaia, o loo momoli le nuu o le atua, a o iai Papalonia. O le winga whai mea sili le nā, ma le alofa ua ato atoa o le atua, e ngalo pē i ona tangata i teimi uma. Peita, e tū mau pēa lo nā alofa i ona tangata, nā te avatua i ai le wha moe ola. O le atua o le vavau,
o le na whaia tu ingo le lalolangi, e le vai o ia, e le tinga ina foi, e le masu ina lo na mawhau, na te vatua le malosi e ua vai, au e ua le aise malosi, na te whaatup tele iai le malosi. Mana ia upu wha mawhana loto, o upu e ngalo aiti ngā o le ola, pe a taula le loto i le ali. Ono na whai mea sili le nā, ma le matautia o le atua, na mōli maua i fo i le profeta, na te toe whaafauina mea uma, pe a toe fo i whanua malau ele. Na mōli mau le profeta, o le ale lau leanga, ma le mativa o le toafa, o le a fo i le maungā, ma le mamango o na lau ele, e a vea mawhanua o le ola. E ola o na tua fale, ma lau le leio na luma fale ona o le atua. E liliu e le atua le soata ma le lafua, e fai ma whaatoanga ola ma lau siusi. O le lau ele sa le tutupu ai ni mea, ua ola, ma ua tutupu ai moe o la au fou. O le ata manino le nā, e tutupu mea fou o le ola, i le tangata whaataritali i le atua. O whanua ma lona tapu a whanua, o tua whanua ma luma whanua, e whai wawenga i le atua, ma tupu ai le ola. E le itioa fo i sangi le profeta, ma whaapela na mori mau. E oli le vao lafu a, ma le nuu nau mati, e fia le toafa, ma fua mai e pei o le aute. O lona winga, e whelanu lanu wai, e mātango fie ma mātalatala le ola fou, o le ola toi whaafouina i se ainga, o tangata masenu, pe a whai e whaataritali whaamaoni i leri. Awa e ngalue le atua whai mea sili, e toe susua vai tafe, e tamao a inga ona tua whanua, ma ona luma whanua. E toe ola le no fuanga sa mau ai le oti, e aman ia fo i le lau ele, sa le iloa ai le ola. Awa e toe whaatupu e le atua, le manuia mo ona tangata malona nu, o e whaataritali i leri. O le ata le nā, o le whaamanatu i tangata o lo lātou whaatamala, o le manatu mā ua māfua ai lo lātou le iloa, ma le langona, o tala o le atua o le atu lau. Tau te iloa ea, tau te lei whaalongo ea, e lei tauina atu ea ia te utou mai le amatanga. Tau te lei langona ea mai le whaavaina o le lalolangi, whai upo i losfutas. O le toe whaamanatu i tangata, o le silisili ese ma le maalosi o le atua, na whaavaina le fuafuanga ma mea uma i le amatanga. O le atua na filifilia ma wala awina i la atou, o le na whaavaina upu i le amatanga. Ioe, sa tatau na iloa, whaalongo, maola i le upu, a wasa fafola, ma whaavaina e le atua nei mea uma i le amatanga. Peita, e le mawhaio na iloa, whaalongo malangona, pe a whai e le ono sai le whaataritali i leri. O le whai ungo le mta upu e whase furu, hai upu e lusu fitu, le tolsfulu tasi. O loo mata tele a ise fisili e whapea. O sila fia ea e le atua. O sila fia ea e le atua. Ia kōpoe, se ale me te whaiene ai. Isara e lue, se ale me te whapea ai. Ua lilo lo wala i leri. Ua tuua fo i lo whamasinonga e lo ua tua. E te lei loa ea. E te lei whaalongo ai ea.
o le whaamanatu e si la fia e le atua mea uma. E le aifo i se angasala e le whaamasino ina. Ua whaasalaina Israelu ona o angasala. Ua polonga fo i uta ona o le whaatamala. O upumasani e pa tonu ale sa mala i le ulu o le whao. E whaamasino ina fo i ale tangata i lana sa whai. O le whaasalaina lao tangata o le atua. Ona o angasala masese sa whai. Le ala leo upu whaamawhanawhana le perofeta. Se i moli le whiau o le whao le tanga. O le atua na te watu le malosi e ua vai vai. A o e ua le aise malosi. Na te whaatupu tele iai le malosi. Le au whātua tu ai le neia sosa. A whaita tau te whaataritali i lere. E whaafauina e le atua lo tātou malosi le tino, le mawhauwhau ma le angang. E whaatamao a inga ina fo'i e le atua lo a inga, o lau whanau, o utua whanua maluma whanua, e fua mai peisela au mātango fia i le vaai. E whai mea sili, ma whai wāwenga ai le atua i le tangata whaataritani. O ia e fau ai le malosi, o le tangata ua vai vai, e pei o apa au malolosi o le manu o le aeto. O le malosi to e whaafauina, e whaatupuina ma whaafauina le whaatuatua e leri. E whaafauina le ola ma le malosi, e whemo ei ai le vai vai, e savavali ai le tinga inga. E whaapena le tangata tautua lotu le lei. Ma whaamaoni lana unanga mo le atua. E toe whaafauina le malosi. E au le lei mea umana te whaia. E le aise tangata whaataritali ma whaamaoni le atua. E fua maini fua le anga. Na o fua le lei e vi i aile swafa pa ia o le atua. A fasili se tasi o whea tātou te maua i le malosi, o le tali. E maua i le whaatari tali i leri. O le atua e tau masua sua i le ola. E maula na whaasoa i le malosi. E lava lana tufa, e tufi tau whao e so se tangata. E le mativa le ola, e pua ina mai le atua. Awa o le atua e maua i le ola fau. O ia fo ina te toe fua ta ina, ma toe wha fau ina le ola. O e wha taritali ia te ia. E mana tua ele tala i tau pou e tō se fulu. O e sa wha taritali le whatoa whaiawa. Mana ia le wha taritali e tau pou poto e tō lima. E maanga whangafa ma tā pena pena le lei. O tātou loa le unga manuia o le whaataritari poto, le auauna le ie ma le whaamaoni, ulu whale maia i le fia o lauari. Whaataritari i le alii mangalue, le kalesia ma le au whaafonga. O le whaataritari poto ma le atamai, e ngalue ma sauniuni, ai mese o le talo mātala. Au whenga i pēle lalo langi ma le whaamai o le COVID-19 iwa. Tā tau te talo mātala. Ngā lue whaamalosi ma whaataritali i leri. E tali mai lava le atua. Ma lilingi mai ana whaamanuianga. Ma whaataunu tā tau fuanga le lei. I taimi e tala whengai ma lona whinangara. Tau na tātou i loa. O na ola whaataritali i leri. O le whaamanatu le nā Isaia mo tātou. O le whaataritali i leri. E le nā ona nofo ma whaataritali i le eise me whaia. Ai whaataritali ma te talo mātala. Ngā lue ma le whaamaoni mo leri. O le auina mai o Keriso sa whaataritali ai Israelu ma le lalolangi. O le whaamoe moe tukutasi le nā o le atua.
O le wha moe mo le toe to tō ina o le ola fou mo tangata uma. O le ola fou na tonga e le tunga mau ma le oti. Wa vea i le oti, ma manuia o le tangata whātaritali i le li. Au e whātaritali i le li, e toe whaafau ina lo lātou mālosi. Nā tau te si ia e apa au e pei o aeto. Nā tau te whemo ei, ai le vai. Nā tau te sāwawali, ai le tinga ina. Whātaritali i le li. Ia manuia tele le alo atu le ekalesia e E.F.K.A.S i lana fono tele li neiva Yesu. Ono Yesu Keriso le ali o le ola. Amen. Yesu e le ali e anga le lei. Wha mamalu mai ia ia i mātou nei. O lo lata mai mea whita. Ua si o mia mātou i mea whaingata. O le pese lua se lau whaasfulima. Lua se lau whaasfulima le pese.
o le talo whamanuia. O le manuia ma le file mua la ufio le atua le tama. O le lofa sa ili mai o Yesu ke viso le li faola ma le fsoa soan sili le anganga pa ia. E tu mau pe yo mātou lunga ma lau whanau whātua le lalolangi Atua. Nei māso umwa se ia o le whaavavau lava. Amen.